presupuesto pa DOW pa aña 2023. I den esaki mi ke gradisí e frakshonnan di koalishon, frakshon di mep i rais, i tambe frakshonnan di mas i di Akshon 21 pa a sostené e presupuesto aki. Ya pa dos aña nos no por a invertí den kareteranan pasobra despues ku e pandemia bati na nos porta, nos mester a pone prioridat na skapa bida di hende i pone kuminda riba mesa di esnan ku ta tin mester di ayudo. Pues tur e plaka ku tabata tin pa infrastruktura a wòrdu halá di einan i a bai pa skapa bida di hende, pa atendé ku e pandemia, pa pèrkurá pa fase, pa esnan ku a pèrdè trabou tin un entrada, pa esnan ku ainda ta ta na trabou ku loonsubsidie pa nan keda na trabou i tin un salario. Pa kompania mediano i chikito pa nan haya un sosten ku nan tabata haya i pa esnan ku ta tin mester di pakete di kuminda tambe por a hay'é. Ke men i nada nos prioridatnan tabata ta, pero kiko ta pasa si dos aña largo bo no logra invertí den infrastruktura, bo infrastruktura ta bai atras. I bèrdat awor aki nana tin hopi kaminda ku tin mester di atenshon urgente, burakonan den kaminda, otro kareteranan ku mester di mantenshon, kareteranan nobo ku no por a wòrdu trahá, pero tur esaki ta dor di e pandemia ku nos no a haya un chèns. Awor aki nana, p'e aña aki ku nos tin un surplus riba presupuesto, nos a logra aloká fondo pa traha riba proyektonan di infrastruktura, tin 1.6 miyon florin pa kareteranan nobo i tambe tin fondonan pa mantenshon di kareteranan. Klaro, ku tur e yubia ku nos a haya ultimadamente nos no a tene kuenta kuné, esei tambe ta agravá e situashon un poko mas, pero pa e aña aki nos tin atenshon p'e. Claro, no tin fondo pa logra tur tur loke nos kier den un biaha, p'esei tambe DOE ta trahando un masterplan kiko ta e necesidadnan pa Aruba su infrastructura pa siguiente dies añanan y pa djosé nos busca financiamento pa ful e plan einanan y pa nos logra cu nos ta mehora nos infrastructura. Pero cu e e aprobacion aki di Parlamento esei ta e prome paso pa asina nos por cunsa traha pa mehora e aspecto di Aruba, e infrastructura di Aruba, e careteranan di Aruba. I p'esei mi ta gradisí Parlamento pa aprobá e presupuesto aki.